Esther bung 4. Mordekai in Esther panpihna a ngen. Huchiin thil kihih tengteng Mordekai in a theihin a puante a botkek a, vut toh saiip puan a silh a, khopi laizang ah a paikhia a, ngaihtak leh nakpiin a kap hi. Kumpipa kongpi maipha in a hong pai a, saiip puan silh mi kuamah lah kumpipa kongpi sungah a lut thei kei hi. Huchiin bial chiteng a koi lai peuh a kumpipa thupiak leh thubawl tunna ah Judate lakah nakpi taka sunna, an ngawlna, kahna, mauna a om hi. Huchiin mi tampi saiip puan silhin vut lakah a lum uhi. Esther nungakte leh a heutute a hong pai ua, a thu mah amah a hilh ta uhi. Huchiin kumpinu a dah mahmah a, Mordekai silh dingin puansilh a khak a, amah akipanin a saiip puan lakhe dingin, himahleh a sang kei. Huchiin Esther in Hathak kumpipa michilgehte laka khat a sam a, amah a vil dinga kumpipan a seh Mordekai kianga a hoh dingin thu a pia hi. Hiai bang thu ahi bang ziaka hichi ahia chih thei dingin. Huchiin kumpipa kongpi maia om khopi munza ah Mordekai kiangah Hathak a va pawtkhia hi. Mordekai in a tunga tung thil tengteng thu amah a hilh a, Judate adia amaute hihsiatna ding kumpipa sumbawmte a Haman in dangka sum piak dinga a chiam zah a geih a hilh hi. Huailou leng Esther kianga lak ding leh a kianga puan dingin amaute hihsiatna dinga Susa thubawl piakkhiak laigelh kiteisawn amah a pia a, kumpipa kiang a va hoh dinga hilh dingin a kiang thumna va bawl, a kiang a thumna a va bawl ding leh mite adia ama a ngetna va bawl dingin. Huchiin Hathak a hong a, Mordekai thute Esther a hilh hi. Huchih laiin Esther in Hathak kiangah a thu a gen a, Mordekai ading thukhah a pia hi. Kumpipa sikhate tengteng leh kumpipa bialte a miten a thei kilkel uhi. Mi kuapeuh numei pasal leng sap lou a, kumpipa pisa sungnung zaw pen a a hoh uleh, amah adingin dan khat a om a, sihsak ding chih leh a hing ding chih a, kumpipan dangkaeng kumpi chiang a letkhumte chihlouh ngal. Himahleh hiai ni 30 sung kumpipa kianga a hong pai dingin sapin ka om nai kei hi, a chi, chiin. Huan Esther thute Mordekai a hilh uhi. Huchih laiin Mordekai in Esther kiangah dawnna va tun nawn dingin amau a chi a, Juda tengteng sanga kumpipa insunga nang na suahtak tuan ding kingaihtuah het ken. Nang hiai hun a bangmah gen lou a na daih dide leh mun dang akipanin Judate dingin panpihna leh hutkhiakna a hong om dinga, himahleh nang leh na pa inkote na mangthang ding uh. Hun huchibang adia hong lal na hih mel kuan a thei a? Huchiin Esther in Mordekai a dawng a va tun dingin amau a chi hi. Kuan inla Susa a om Judate tengteng kaikhawm inla, kei adingin an ngawl unla, ni thum zan hiam sun hiam nek lah ne kei unla, dawn leng dawn kei un. Huchibang mahin ken leng ka nungakte toh an ka ngawl ding uh. Huai chiangin kumpipa kiangah ka hoh ngeingei ding. Dan bang zaw ahi kei a, huchia ka man leh mang ka hi mai ding, a chi hi. Huchiin Mordekai a kuan a, Esther in amah thu a piak tengteng bangin a gamta ta hi, a gemta hi.